Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel aku. Sekian lama aku nggak ngetrip nih. Hari ini aku mau ngetrip naik bis maju lancar. Mau nyobain Hino AK alias mesin depan. Oh iya, aku sekarang berada di Pol KPM Baros di Kota Cimahi. Jarang-jarang kan bis maju lancar kesini pakai mesin depan. Tuh bisnya kelihatan body Infiniti karoseri Trisakti. Ini aku berencana mau ke Jogja pakai bis maju lancar yang ada di sana tuh, kelihatan kan? Ini bis penggantinya Keisha alias Setra Jowo. Nah ini nih bis maju lancar mesin depan penggantinya Keisha. Sekarang dia tuh lain ke Bogor, paten katanya, tapi nggak tahu juga sih. Semoga aja balik lagi ke sini. Tapi katanya bis ini halus kalau misalkan duduknya di tengah atau di belakang. Soalnya kan ini mesin depan, apalagi berdiskat itu. Jadinya enak kata krunya. Nah ini kondisi di dalam interiornya cukup nyaman. Ini seatnya buatan Rimba Kencana High. Ini sandaran tangannya udah longgar. Ini belum dikasih selimut, nanti dipasangin ya. Katanya kata krunya ya sering hilang selimutnya, jadi sekarang nggak pernah dipasangin. Terus ini kursinya juga licin, jadi sering jatuh selimutnya. Nah ini depannya di skat, soalnya kan ini mesin depan, jadi kalau misalkan nggak pakai skat jadi berisik nantinya. Tapi ini enak sih, pandangan ke depannya lumayan, nggak kayak jet bus. Nah ini ada fasilitas selimut baru dipasang. Tapi nanti juga kalau penumpangnya nggak terlalu rame dicopot lagi, soalnya ini sandaran kursinya licin. Jadi kalau misalkan butuh selimut tinggal ambil ke belakang. Kalau pas berangkat pasti hujan, gerimis. Namanya aja musim hujan ya pasti hujan. Kalau kemarau ya kemarau. Musimnya Terus. Ini Halo. Ya. Pada kemana? Gamping. Iya jalan gini. Udah mau nyampe Cimahi. Pas Ini sekitar jam 5, masih diguyur hujan. Ya setiap sore sih maklum, musim hujan juga. Alhamdulillah aku dikasih kesempatan duduk di depan sampai Jogja. Soalnya kalau di belakang tuh nggak bisa lihat apa-apa. Jadi ya diperbolehkan lah duduk di depan. Krunya juga alhamdulillah ramah banget semuanya.
Nah ini tiketnya baru dikasih sama Mas Irfan. Beliau itu agennya Maju Lancar di Terminal Cicahem. Duh ini tadi gambarnya bis Maju Lancar Keisha. Nah ini tarifnya 150.000, tidak termasuk makan ya, soalnya belum ada servis makan. Semoga aja kedepannya ada layanan servis makan untuk bis Maju Lancar. Jadi nostalgia nih bis Maju Lancar Keisha. Bodi Setra Jowo, mesin Scania K310. Ayo ini pacar kayak agen. Makasih bu, bos. Oke ya kan? Sip. Ranjing dalam.
jam setengah 10 sudah sampai di rumah makan SR Tasikmalaya. Alhamdulillah tadi krunya ngajak saya makan, jadi nggak lapar deh. Hehe. Ini di sini penumpang pada istirahat, jadi belum termasuk servis makan ya. Soalnya belum ada pelayanan servis makan untuk bis maju lancar. Jadi mau nggak mau ya beli sendiri. Makan makan ini terus jam berapa? Eh? Setengah 11? Jam 11 ya? Rolas ya? Kita sama rolas lah. Anu paketan sing gurih kayak sih, udah anu, bangun. So, nggak motor malu? Udah bangun. Makan pada orang.
gitu lah. Ya, dengan saling ketekor orang.
belum tahu. Udah dikasih tahu sama Mas Eko. Oh, udah dikasih tahu. Plus gitu ya. Iya. Alhamdulillah udah sampai di dekat terminal Giwangan Jogja. Tadi kru satunya aku lupa namanya. Yang tadi bawa ini Pak Sutrisna. Tadi ganti lagi di sekitar Wates. Nah, habis maju lancar melanjutkan perjalanan menuju Wonosari, Gunung Kidul. Nah, tadi aku sempat diajakin ke Wonosari tapi akunya nggak bisa. Kapan-kapan lah main ke sana. Ini di belakang bis maju lancar ada bis Budiman 3E88 Destroyer. Oke deh, terima kasih bagi kalian yang udah nonton video ini sampai akhir. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video-video aku yang selanjutnya. Oh ya, jangan lupa subscribe channel ini ya, supaya semangat membuat video selanjutnya. Nah, ini nih Budiman 3E88 Destroyer, artisnya Budiman nih. Wah, nyalip bis maju lancar tuh, mantep.